No, pues así va quedando la casita para el Firulais. Ya le puse insolación. Vamos a ponerle su pisito. Y solo encontré esta insolación, tenía esta insolación ahí y pues para no desaprovecharla. Hay que echarle nomás un poquito más y ponerle su pisito. Ya con insolación ya evita el frío que viene del suelo, que donde más entra en las casas el frío.